сәлем. Менің атым Ақбота. Менің Қытайға білім алуға бара жатқан себебім Қытай тілін жетік меңгеру. Себебі қазіргі таңда Қытай тілі сұраныстағы тілдер қатарына жатады. Менің Қытай тілін үйрену мақсатым басқа шет елдермен емін-еркін қарым-қатынаста болу. Тағы да бірден бір себебі өз білімім деңгейімді көтеру. Одан бөлек, мені Қытай мәдениеті, тарихы және салт-дәстүрі аса қызықтырады. Мысалы, ұлы Қытай дуалы, терракота әскерлері және де ғасырлар бойы сақталынып келген салт-дәстүрлері, мәдениеті тағы да қызықтырады. Қытай халқы өте қарапайым еңбекқор халық. Менің алдыдағы мақсатым өте жақсы оқып елге оралып, қазақ еліне еңбек ету. Соңында айтарым, бұл бейне жазбаны түсірген себебім көпшілік қауымнан дауыс жинау. Назарларыңызға рахмет.